Aswk somoi ta kha. FIR khaimani yagulo bwswk naimwthang na tongo, bwswk jora action nano, bwswk abo. Nokni je thanani wala rokni duty khai tongnai traffic police ni tabuk oro khna kha sra sra khe. Hwnkhe borok bo to tong tongo. Tei nokni o elaka bazar o se hwnkhe to borok bo to tongnai no gana gini. Acha, thik ase. Gana gini. Obo to bichar mana nangnai ble. Bo je drugs chao ba, drugs chao, abo, ang kok tei kaisa hwnkha hwnkhe, bo chwng bini kok khnai naikha, borok bo thik no tongo, borok tin jona no kalaijak, kalaijak hwnkhe borok thangmani mane bo Tata Magic red colour ni o gari bai borok bwskang laijak, bo waisa swkang, bo waisa ukulok lai tongkha overtake wngnai. Hwnkhe borokno butainani borokno kuthumui bunai rokno chini dokhai borokno ma arrest ma khai. Haiya khe chwng oro alada doroner thangnai. Karon media o nukma alada doroner phai. Nini ani hai phai. Kolok bai bara. Tei chwng bono thamokna nangnai. Definitely ma khainai nanggo. Ang bai senior senior ni tong Adi ang kunu borok yang support na yang ang meeting ang sakale nono chung dia ready. Chung jena chung khainai ang bo tong. Kintu bo se missing tong chung tong khaina bo. Cherai bile. Kirima tongo, lachi sikla, lachima tongo, kirima tongo. Abo bebak no, abo ma wansuk. Aboni bagwi no ang impartial, no, this outside of here, outside of here, no. Nukul borok ang kok na. Borok sao, bwrwi aswk aggressive, borok onek gojok nani kha. Oh, gojok ba. Do. Onek gojok nani kha, borok kono sao, bwrwi kok hamya sao. I butaro, kolor rok khai tong, bo tai bo borok mani mano, public, obviously public rok khai kha. Bo ino man jangkai, bo niji banji na mana. Private parts rogo touch khaijak. Boni kuthumui bujakha, ang bagwi bo yoknani bagwi se ma. Acha, wngkha na. Abo bongni allegation na khai, abo bongni allegation na khai. Ang mani kai bo side ni ko joto agree, abo team bai sound ko. Self no defense tabuk boni khona kisa ang obo mani. Kintu oro kaisa kok tongo. Police proshashan tamoni bagwi tong, abo ang nono blame khaimaya, ba ani department no blame khaimaya. Bahai khlaiwi jodio oro 1 kilometer kaiya se je 6 tarik incident wngma bai PS ni distance. 1 kilometer kaiya. Nini office bai 1 kilometer kaiya ei je, acha kawi phan mano 1 kilometer. Aboni besi wngna tong. Even o jaga o police on duty bo tong. Ani kok bai. Hingke emon tamo chini madam to saka bwrwi no bahai khe nung obo hai bazaro. Sadharon jaga ya, personal area ya. Chwng to thana thangkha nini oro station se phaidi sao kha. Office in charge kwrwi, office in charge kwrwi. Tamo nini oro phai twi nwng kok manya kha. Nwng pathor no si. Office in charge kwrwi. Bwrwi ba. Yes, kasi sini. Nini area o ang safety kwrwi. Bwrwino sungdi, bwrwino sungdi, bo office I myself don't know, I was in crime complaint. Party khaina nangna o jaga o. Abo sai. Both party khaina nangna. Bwrwi je chwng statement rimani. Video bai simi ya, chwng all witnesses na. Bwrwi je chwng statement rimani, abo joto madam songmani. Social media, social media jug le, je camera, je video footage no nugwi nai, oro wanjwi Tipra phano nani chance wngwi tongkha. Wng tongkha already ya. Yes, yes. Kumarghat SDPO habano ma phaikha kisa sai khwnagwi. Au belai kheno uanama sisa tei kha nangmani bagwino chwng TWF wngwi nai chwng ma phailaikha Kumarghat o SDPO ni oro, bumung hwnkhe Komol Debbarma no belai na, Komol Debbarma. Bini oro phaiwi nai chwng oro chwng victim bai bo malaikha, miyani 6 tarikni gotna. Obo hwnkha hwnkhe Mega Debbarma, Mega Tripura. Bo oro o Kumarghato je thangwi je incident wngmani jaga, oro o bujakmani no twi nai chwng tini oro phai malai lai phaikha, victim bai malaikha, malai nai bini boyan khanai naikha, bini boyan khanamani je social media o baksa samani abo bai ba miliya wngwi tong baksa, obo hwnkha hwnkhe borok puila hwnkha hwnkhe bo auto driver, auto Magic, auto magic, abo red colour ni. Bo borok bai scooty bai, scooty no borok overtake khai nai a auto magic rok thangkha. Thangmani pore hwnkha hwnkhe borok bo waisa laikha, bo ama twi wnglai tonglaikha. Er pore hwnkha hwnkhe tebsi omo lai lai borok, lai lai nai bongni scooty no thutaina nai kwlang thangkha. Thutaina nai kwlang thangkha hwnkha hwnkhe borokno taisa jolijagwi nai, borokno taisa borokno kasuwi nai, omo hai bwthak rikha. Bwthak rwlaimani pore borok aro kok banglaikha. Kok bangmani pore khe tamo kha, wanjwi chwng to nukno tongo jotono social media o, wanjwi rok thangwi nai bono bukha. Omo hai khe buma rok chwng nukha, abo buma to kubui gotna. Hwnkhe tabuk baksa baksa tini oro bo phai thana o khnakha. Bobo it rok khitaro hinwi nai hwnkhe. Bo samani hwnkha hwnkhe tini Mega samani hwnkha hwnkhe, "Au, ang it ma romkha." Tamo hwnkha ang bo ang banchina bagwi ang it ma twikha. Ang it twimani pore se borok kharbai se. Emonki bini sak rogo yak rikha, aborok sakha, bo abo banchinani bagwino bo it rok ma twi, it ma khosakha, it khosomani pore hwnkha hwnkhe borok hakchalo thangbai kha hinwi samani. O belai khe uanama sisa tei o chini Tripura raijo rogo omo hai nukglak hinwi uansukmani, kintu Tripura raijo omo hai khe nukmani belai khe uanao hai se. Tini chwng sanani thangkha hwnkhe obo je BJP, BJP sorkar, BJP ni sorkar o safety manani hinmani je beti bachao beti porao hin samani, obo bebak no ulta hai se. Chwng nukha oro o chini je Tiprasa, je Tiprasa rok omono uansugwi tonglaikha tabuk je o yang phasingno chini oro Biswajit Debbarma je misirung kuthum twi kuthumwi bujakmani. Hwnkhe teibo nukha chini Tiprasa rok omono uansukha je oro o TSR, TSR khoroknwi jara silai romwi tongnai borok porjonto khoroknwi tham tham khe guli kogwi bujakha. Kogwi butharjakha, je Jamatia, ang bung si pong tongkha. Mar guli kogwi butharjakmani. Abono twi borok rok tabo analyze khai tongo. Aphuru bo kogwi bujakha, butharjakha. Tabuk bo oro bo Biswajit misrung kuthum twi butharjakha on duty ni bini dress chumjago. Tabuk bo bwrwi omo hai khe sikli bwrwi. Omo hai khe bazaro tikhlaiwi nai, bazaro do o auto driver se bai se kok banglai hwnkhe obono pai mankha mung ain tongo, ain no yaphai rohodi. Kintu bono aro o tam khaikha bazar ni je wanjwi rok thangkhe omo hai khe bumani no social media rok joto nukjak, tabuk bo joto borok rok no kha nanglaijak omo hai wngwi tongkha. Chwng obono poriskar khe sakha, chwng SDPO no sakha, nwng obo action ma nahanai, action jodi nahaya hwnkha hwnkhe obo aswk bai bwthaklak, chwng oro sudu phai kok sai thangko, kintu o thana bangchur wngnani thangwi tongo. Jodi borok action nahaya khai, culprit no jodi arrest khlaiya hwnkha hwnkhe oro bangchur wngnani thang tongo. Chini Sunday o chini TWF ni chini meeting tongo, monthly meeting. O monthly meeting o chwng press meet khlainai. Press meet khaiwi aphuru chwng bahai kora batta chwng kwrwi man, bahai khe chwng action nahanani aphuru no siddhanto naharinai. Chwng aphuru press meet bo press rokno ringnai, chwng aphuru press meet khlainai. Tini omo hai khe tini chini bwrwi rokni, bwrwini boyan khnawi nai, chini oro o je victim oro phai borok wngkok thana o FIR khlaikha. SDPO ni bwkha tei bo bahai response tongman? SDPO ni bwkhaktwi to bo to one side khwnagra kha puila. Puila bo one side khwnakha, khwnawi na pho, pho hinwi saka. Hwnkhe pho hwnkhe to chwng buji paikha bo one side khwnao. Bo megani hoite, bwrwini hoite boyan khwnayako. Hwnkhe nwng to bwrwini boyan khwnayako, nwng pho hinwi se sama ba, bwrwini boyan bo nwng khwnani nangnai. Hwnkhe chwng bo jeta chwng boyan khwnamani, abono chwng sai khwnarikha. Hwnkhe tabuk bai 6 tarikni gothona hwnkhe tini prai Tini to 8 tarik choli tongo. Hwnkhe tabuk 24 ghonta bai si jodi obo hai incident rok wngwi tongkha hwnkhe, norok tamo uansuk police ni oro durbolota to tong? Durbolota no nukjagwi tongo. Hwnkhe borok khlainai hinwi se tabuk do naiya na, chwng phai thangkha jehetu. Jora rok khai rijak da? Jora rok to sajak ya, doti doti no hinwi saka. Doti ma khlainai, chwngbo bini phone number akorok twlangjak no. Doti chwngbo jogajog khaino, khobor naharano. Jodi khlaiya hwnkha hwnkhe chwng abo to action hanai no. 10 tarikni bisingo? 10 tarikni bisingo chwng tam khobor man naigrana. 10 tarikni bisingo khobor maya hwnkhe chwng 10 tarik to chini meeting tongo no. O 10 tariko sai mannai. Tini se FIR bo khlaio hwnkhe bo o FIR no naisigwi bo bwtwi samung khai abo chwng ma naigranai, jora ma rigranai. Madam, kaisa sumung, je tini to SDPO sir to sao hwnba je one side ni se khwnako hwnka khe, je a dino chwng on spot camera o chwng nugwi mankha khoroknwi je naimwthang police rok bo tongwi tongo o jaga o. Borokno le sida swngjak khana? Au, traffic tongo, hwnkhe borokno, borok khoroknwi o public gilama phaijak ba pailiya na hinwi sao. Borok agu maliya na hinwi nai. Hwnkhe aboni je, jeta bongni aini je tongmani, aini asroyo borokno tamni hai man abo nainai. Abo bo saka, chwng abo bo khwchalaikha. Jara aro traffic khoroknwi tongmani, abo bo action naharnani. Sana thangkha hwnkhe oro je phai khna phaimani SDPO ni khuktwi, police proshashon onek durbol, je borok naisok tongkha je FIR buphuru wng phainai, abono simi borok khujnai tongsio. Kintu othocho police proshashon ni je traffic on duty bwskango je wng tongmani borok taksano borok jobab nayakho. Chwng phai khna phaikha, SDPO ni bwkha bohot kosto wngjak. Tamkhai uansukna thangkha hwnkhe chwng aisa ang bwrwi wngwi se tabuk oro phaimani, chwng bwrwi oro area o joto bwrwi rok kunu safety kwrwi abo kokno ma salaimani. Aboni bagwi chwng uanama swngsa kok bai himale je phai nai phaikha swng phaimani SDPO bo sao mane je traffic borok pailiya na.